Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Для нашей республики это, конечно, многое значит, потому что создадутся новые рабочие места. Уӕрӕсейы паддзахадон думӕ биоэтанолы тыххӕй закъоны проект ныффидар кодта. Цавӕр ивддзинӕдтӕ йӕм бахастой ӕмӕ нӕ республикӕйӕн афтӕ ахсджиаг цӕмӕ у? Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст. Афтӕ нымайын рӕзгӕ фӕсивӕдӕй уӕвгӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕстӕм скъолайы ахуырдзаутӕ фӕнд кӕнынц ирон ӕвзагӕй ӕнӕрынцайгӕ пайда кӕнын. Мах ам ӕрымбырд стӕм, цӕмӕй нӕ таланттӕ равдисӕм фыццаг курсы ахуыргӕнджытӕм. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, нӕ факультет фыццаг кӕй кафы. Фыццаг курсыты студенттӕ ерыс кӕнынц фыццаг аивадон мадзалы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сарӕзтой фестиваль «Зеленое яблоко», зӕгъгӕ. Цӕмӕй балхӕдтой адӕмы зӕрдӕтӕ? Чысыл фӕстӕдӕр, бӕлвырддӕр. Республикӕйы хицауады сконды ӕрцыдис ивддзинӕдтӕ. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Икъаты Русланбег, стӕй ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ систы хицауады сӕрдары хӕдивджытӕ. Азымты Иринӕйы бӕсты министрады разамонджыты хӕстӕ ӕххӕст кӕндзӕн Людмила Башарина. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ног министр ныр у Тамайты Майрӕн. Раздӕр уыд Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕрдары хӕдивӕг. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министры бынат бацахста Хуыбаты Барис. Раздӕр куыста республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕгӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры бартӕ радтой Годжысаты Тамерланӕн. Уыимӕ ма уыдзӕн хицауады сӕрдары хӕдивӕг дӕр. Спорты ӕмӕ физкультурӕйы министр та уыдзӕн Гӕбулты Владимир. Уымӕй уӕлдай ма сбӕлвырд кодтой культурон намысы объекттӕй пайда кӕныны ӕмӕ хъахъхъӕныны комитеты сӕрдары. Уый уыдзӕн Ӕгайты Эмилия. Культурӕйы министр Милдзыхты Руслан ӕндӕр бынат кӕй бацахсдзӕн, уый тыххӕй уал министрады разамонджыты хӕстӕ ӕххӕст кӕндзӕн Къубалты Эльбрус. Уӕрӕсейы паддзахадон думӕ биоэтанолы тыххӕй закъоны проект ныффидар кодта. Депутаттӕ ахӕм уынаффӕ рахастой ӕмхъӕлӕсӕй. Биоэтанолӕй пайда кӕнынц артаджы бӕсты. Ног закъоны проекты фӕрцы снысан кӕндзысты биоэтанол уадзыны ӕмӕ парахат кӕныны фӕтк. Закъон цӕмӕй йӕ тыхы бацӕуа, уый тыххӕй уал ӕм ӕркӕсдзысты Федерацийы Советы, стӕй Уӕрӕсейы хицауады. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ацы закъоны проект нӕ республикӕйӕн уӕлдай ахсджиаг у. Биоэтанолы куыст кӕнынмӕ Ирыстоны цӕттӕ сты дӕс заводӕй фылдӕр. Ровно год есть у правительства Российской Федерации для того, чтобы они создали все необходимые и проработали все необходимые правовые, нормативно-правовые акты. И для нашей республики это, конечно, многое значит, потому что создадутся новые рабочие места, в бюджет начнут поступать новые налоговые, новые налоговые поступления. Ну, естественно, у нас для этого создана вся необходимая инфраструктура, которую надо просто перепрофилировать и уже начинать работать. Ног закъоны проект кӕй ныффидар кодтой, уый тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ биоэтанолы куыст куы апарахуа та, уӕд уый пайда уыдзӕн ӕрмӕст промышленнон нӕ, фӕлӕ ма иннӕ социалон къабӕзтӕн дӕр. Хотел бы отметить, что руководителям нашей республики была достигнута договоренность на федеральном уровне о пилотном проекте запуске уже одного завода по производству биоэтанол. Это работа не только в промышленном секторе, как и в аграрном секторе. Это дополнительные места, отчисления в бюджет, и поэтому для нашей республики это очень необходимо и нужно. Цӕгат Ирыстоны районтӕн бакӕндзысты уӕлӕмхасӕн финансон ӕххуыс, цӕмӕй кусджытӕн мызд бафидой. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадон хӕстӕ дӕр баххӕст кӕндзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой абон хицауады радон ӕмбырды. Цӕгат Ирыстоны финансты министры фыццаг хӕдивӕг Дзӕгъойты Алан куыд загъта, афтӕмӕй ацы аз бюджеты дефицит уыдзӕн 56 милуан сомы. Фӕлӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг бынтон ӕвзӕр нӕу. Республикӕйы хъалонты бӕрц у авд миллиард сомӕй фылдӕр. Бюджетӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой социалон-культурон ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабӕзтӕн, стӕй социалон политикӕйӕн, культурӕйӕн ӕмӕ спортӕн. Социалон фиддонтӕ сӕххӕст кӕнынӕн схардз кодтой 2 миллиард сомӕй фылдӕр. Хицауады ӕмбырды ма абон сфидар кодтой сӕрмагонд къамис. Уый йӕ цӕст дардзӕн ӕххӕстгӕнӕн ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады оргӕнты куыстмӕ. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та, зӕххытӕ закъонмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд цӕмӕй цӕуой, уый тыххӕй. Сегодняшняя комиссия – это в основном общественники. Къамисы уӕнгтӕ сты ӕхсӕнадон кусджытӕ, кадастрон инженертӕ. Уыдон закъонмӕ гӕсгӕ зӕххытӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый зонынц. Уымӕй уӕлдай ма хъахъхъӕнынады министрады уӕнгтӕ, уымӕн ӕмӕ зӕххы хӕйттӕ хауынц паддзахадон ӕмӕ муниципалон исбонадмӕ. Мӕ ныфс дарын, къамисы уӕнгтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй бакусдзысты. Сӕ куыст та ӕнӕмӕнгӕй хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Мы планируем выполнить все обязательства. Мах фӕнд кӕнӕм адӕмы раз нӕхимӕ цы хӕстӕ райстам, уыдон иууылдӕр сӕххӕст кӕнын. Ома фыццаг, цардӕн хъӕугӕ чи у, уыцы фарстатыл бакусдзыстӕм, кусӕг адӕмӕн мызд бафиддзыстӕм, социалон фиддонтӕ дӕр ратдзыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма кредитон хӕстӕ дӕр къаддӕр кӕнынц, социалон федералон программӕты дӕр архайӕм. Цӕгат Ирыстоны туризмы комитеты разамонӕг та сси Хъодзаты Зауыр. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы рӕстагентады сӕргълӕууӕг Павел Игнатьев Цӕгат Ирыстоны 2030 азмӕ рӕзты стратегийыл ныхасы рӕстӕг. Мадзал уыд абон Дзӕуджыхъӕуы. Архайджытӕ бафиппайдтой, туризмы къабазы бирӕ ӕркӕсинаг фарстатӕ кӕй ис, уый. Зӕгъӕм, республикӕйы хъӕуы саразын ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕ. Павел Игнатьев куыд загъта, афтӕмӕй фарста лыг кӕнынц нӕ республикӕйы туризмы рӕзтӕн егъау проекттӕ саразыны фӕрцы. Мадзалы ма ӕрдзырдтой амалхъомдзинады ӕмӕ мидӕггаг кӕй хонынц, уыцы туризмы хуызы рӕзтыл дӕр. Туризмы рӕзты программӕйы фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзӕн цалдӕр проекты. Кусдзысты национ бренд саразыныл, хъӕугӕ специалистты бацӕттӕ кӕныныл ӕмӕ ӕнцонвадат уавӕртӕ рекреацион бӕстыхӕйтты саразыныл. С точки зрения финансовых затрат, это ну, несоизмеримо с тем, что мы от этого ожидаем. 2019 год будет показателем, насколько наше правительство повернулось, наше руководство повернулось лицом к туризму. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц куырм адӕмы бон. Йӕ сӕйраг хӕс у ӕхсӕнады ргом йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонмӕ раздахын. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Александр Иванов. Куы райгуырд, уӕдӕй абонмӕ цӕстӕй нӕ уыны. Фӕлӕ йыл уӕддӕр царды зындзинӕдтӕ нӕ фӕтых сты. Ссардта куыст ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕсныйад, уарзы цард ӕмӕ иннӕты дӕр уымӕ разӕнгард кӕны. Къухӕнгуылдзтӕй цард банкъарын. Александр Иванов дунейы ахорӕнтӕ кӕд нӕ уыны, уӕддӕр адӕймагмӕ афтӕ кӕсы, цыма бирӕтӕй цӕстджындӕр у. Алы хуымӕтӕг хъуыддагыл дӕр зӕрдиагӕй цин кӕны. Алыксандр йӕ царды сӕйраг хӕсыл нымайы адӕмӕн пайда уӕвын ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕрын. Цӕрын куыд иннӕ адӕм, афтӕ. Мӕхицӕн загътон, ӕнӕниз чи у, уыдонӕй ӕз ницӕмӕй хицӕн кӕнын. Уыцы хъуыды мын тынг ӕххуыс кӕны. Хъаст нӕ кӕнын, исты зындзинӕдтӕ куы фӕзыны, уӕд сыл бакусын, ӕрхӕндӕг нӕ кӕнын. Алыксандр нӕ уыны йӕ райгуырды бонӕй, цӕры иунӕгӕй, йӕ бинойнаг 16 азы размӕ амард, фӕлӕ йыл уӕддӕр зындзинӕдтӕ нӕ фӕуӕлахиз сты. Канд йӕ фатеры нӕ, фӕлӕ ма горӕты алы къуым дӕр йе фондз ӕнгуылдзау базыдта. Сабибонтӕй музыкӕ уарзы, цӕгъды фӕндырыл. Ныртӕккӕ йӕм хӕдзары ис йӕхи студи дӕр. Ног программӕтыл кусын Алыксандр ахуыр кӕны хӕстӕджыты ӕмӕ хиуӕтты. Цӕстӕй чи нӕ уыны, уыдонӕн амоны компьютерон курсытӕ. Афтӕ ма хъуыды кӕн, ӕмӕ дӕ уавӕр ӕппӕты ӕвзӕрдӕр у. Тӕссаг хъуыддаг. Ис ахӕмтӕ, уынгӕ дӕр нӕ кӕнынц ӕмӕ хъусгӕ дӕр. Уыдон ӕцӕгӕйдӕр сты тӕригъӕд. Афтӕмӕй адӕймаг йӕхимӕ дӕр нӕ хъусы, йӕхиуыл йӕ къух ауигъы, уый та раст нӕу. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн нырыккон царды уавӕрты зындӕр цӕрӕн у. Аххосӕгтӕй иу, хъӕугӕ инфраструктурӕ саразынмӕ фаг цӕстдард кӕй нӕй. Инвалидтӕ дӕр тыхсынц. Уымӕй уӕлдай ма сын куыст ссарын дӕр вӕййы уӕлдай зын. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕммӕ ӕхсӕнад цы цӕстӕй кӕсы? Уыцы ахастдзинад, мӕнмӕ гӕсгӕ, у дзырддаг фарста. Хъӕуы йыл бакусын, уымӕн ӕмӕ кӕмӕй аразгӕ у ӕмӕ инвалидтӕ кӕй бӕрны сты, уыдон уӕддӕр мах бынтон хорз не мбарынц. Алыксандрӕн йӕ алыварс ӕппынӕдзух вӕййынц аивадимӕ баст адӕм. Арӕх ӕм уазӕгуат ӕрбацӕуынц йӕ хӕлӕрттӕ. Иумӕ сфӕлдыстадон изӕртӕ саразынц. Алыксандры ӕргомдзинад ӕмӕ уӕнгрогдзинадмӕ кӕсгӕйӕ адӕймагмӕ цӕрын ӕрцӕуы. Адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй хайджын уӕвгӕйӕ, Алыксандр у иннӕтӕн фӕзминаг дӕнцӕг, ирд, цардуарзон ӕмӕ ӕнӕхин адӕймаг. Уарзы цард ӕмӕ иннӕты дӕр уымӕ разӕнгард кӕны. Брытъиаты Феликс, Тинатин Музашвили, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Иронау нымайынц, фыссынц ӕмӕ дзурынц. Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕстӕм скъолайы ацы аз байгом полилингвалон кълас. Ам алы предметтӕ ахуыр кӕнынц ирон ӕвзагыл. Ног ахуырадон системӕйыл разы сты ныййарджытӕ дӕр. Куыд райдайы сӕ фыццаг урок ӕмӕ цӕмӕ уарзынц нӕ мадӕлон ӕвзаг, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Цы ма федтам, Сослан, цы ма нын ис фӕйнӕгыл? Ӕртӕ къуымӕгтӕ. Хорз, цал сты не ртӕ къуымӕджы та банымайӕм сӕ. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, аст. Тынг хорз. Афтӕ Пхалӕгаты Аллӕ райдайы йӕ урок. Фыццагкъласонтӕ ам бирӕ сты, ӕхсӕз къласы. Фӕлӕ дзы полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ ацы аз ахуыр кӕнын райдыдта иу кълас. Байгом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы специалистты хъӕппӕрисӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ. Пхалӕгаты Аллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ӕмӕ сӕ фылдӕр сты горӕттӕгтӕ, уӕддӕр ирон ӕвзагыл предметтӕ ахуыр кӕнынц бӕстон ӕмӕ цымыдисӕй. Фыццаджыдӕр скъолайы рӕвдауӕндоны хъуамӕ бинонтӕй хъуамӕ цӕуа уыцы уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ. Мах хӕс у ныййарджыты дызӕрдыгдзинад фӕкъаддӕр кӕнын ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыры процессы къуылымпыйаг кӕй нӕ у, уый бамбарой ныййарджытӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕн сӕ миддуне фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн дыууӕ ӕвзаджы, мадӕлон ӕвзаг хорз куы зоной, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд уый афтӕ у. Ацы къласы ахуыр кӕны дыууын иу сывӕллоны. Се хсӕн иу узбекаг, иннӕ та уырыссаг. Иннӕ сабитимӕ иухуызон ахуыр кӕнынц ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кусынц, кӕд сын ирон мадӕлон ӕвзаг нӕу, уӕддӕр ыл стыр зӕрдӕ не сты. Ӕртӕ куымӕг. Ӕртӕ куымӕг. Хорз. Мӕнӕ ай та цы у уӕдӕ? Зилӕг. Зилӕг. Тынг хорз. Цӕмӕ уарзут мадӕлон ӕвзаг? Уыцы фарстайӕн алчидӕр радта алыхуызон дзуапп, фӕлӕ сӕ хъуыды у иу: ирон ӕвзаг хъуамӕ сӕфт ма уа. Алфамбылай дунейы базыдтам, куыд зайы дидинӕг, куыд зайы кӕрдо ӕмӕ дӕргътӕ Мӕскуыйы-иу иу дзӕбӕх дзырдтон уырыссагау, ам, ам та Ирыстоны дӕн, ӕмӕ Ирыстоны йӕм мах хъуамӕ дзурӕм иронау. Ӕмдзӕвгӕтӕ аив чи кӕсы, зӕгъгӕ сӕ куы бафӕрсай, уӕд иууылдӕр иумӕ сӕ къухтӕ сдарынц. Бакӕсын ӕмӕ рӕсугъд радзурын фӕнды алкӕй дӕр. Кӕй фырттӕ, Толайы, кӕм уыдтӕ, скъолайы алы бон дын цы вӕййы. Фӕкӕсын абетӕм, фӕфыссын беветӕ, ахуыр кӕнынмӕ бӕллын. Дино, Дино, дис, иу гӕды нӕм ис, кау фӕлмӕн кӕрзары, конайыл кусы, аргъау дӕ мысы, кау зӕрдӕйы зары. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ полилингвалон ахуырад сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕны, уыимӕ ма сӕ цӕстӕнгас ӕвзаджы уавӕрмӕ хуыздӕрырдӕм ивы. Сывӕллӕттӕ фыццаг къласмӕ куы ӕрбацӕуынц, уӕд сӕ мадӕлон ӕвзаг ирон у. Мӕ предметтӕ дӕр математикӕ зӕгъай, алфамблан дуне, музыкӕ, сӕ зонындзинӕдтӕ хуыздӕр ӕмбарынц предмет, цы взаг зонынц, уыцы взагыл сын ӕй фембарын кӕнынц ӕмӕ сӕ иумӕйаг зонындзинӕдтӕ уыцы предметтӕй вӕййынц хуыздӕр ӕмӕ уӕлдӕр. Кълӕстӕ байгом кодтам ӕрмӕстдӕр ныййарджыты фӕндмӕ гӕсгӕ. Нӕ зӕрдыл ис адарддӕр кӕнын ацы куыст, цӕмӕй алы скъолайы дӕр уа ирон кълас ӕмӕ ныййарджытӕн равзарыны бар уа сӕ сывӕллӕтты ирон къласмӕ радтой, науӕд традицион уырыссаг къласмӕ. Уый нӕ зӕрдыл ис. Ирон ӕвзаджы тыххӕй ис бирӕ дзурын, фӕлӕ ныхӕстӕй бӕлвырд куыст хуыздӕр у. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы ныууагътой, уыцы хӕзнатӕй иу у нӕ мадӕлон ӕвзаг. Дзурын ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын та у нӕ иумӕйаг хӕс. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕфсӕддон пъӕлицӕйы кусджытӕ ӕгас Уӕрӕсейы сӕ тыхтӕ ӕвзарынц Цӕгат Ирыстоны. Ахӕм спартакиадӕ нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Ӕфсӕддон полицийы ахуырадон центры сарӕхстдзинад ӕвдыстой стритбол, дартс, стъолыл теннис ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕй. Ерыстӕ саразыны хъӕппӕрис разынд Уӕрӕсейы ӕфсӕддон полицӕйы сӕйраг управленийы разамонӕг Владимир Ивановскиимӕ. Йӕ хӕдивӕг Виталий Кохы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕфсӕддон полицӕйы кусджытӕн ерыстӕ дӕттынц хорз фадат спорты алыхуызон хуызтӕ сӕ арӕхстдзинад сбӕлвырд кӕнынӕн ӕмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитынӕн. Ерыстӕм каст фӕндзай ӕстӕм ӕфсады командӕгӕнӕджы хӕдивӕг ӕфсӕддон-политикон куысты Василий Зайцев дӕр. Мадзал фӕуыдзӕн райсом. Уӕлахиздзау командӕтӕ райсдзысты кубоктӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Выбрал настольный теннис, потому что из всех... Равзӕрстон стъолыл теннис, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт спорты хуызтӕй мӕм хӕстӕгдӕр у. Скъолайы рӕстӕг дзы хъазыдтӕн. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бафӕндыд мӕ тыхтӕ теннисы бавзарын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы мадзалы руаджы кусджытӕ алы ӕфсӕддон зылдтӕй кӕрӕдзийы хуыздӕр базыдтой ӕмӕ фӕлмӕндӕр сты. Все эти соревнования направлены на... Ацы ерысты хӕс у нӕ хайӕдты тохмӕ цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕнын, ӕфсӕддонты бацӕттӕ кӕнын. Уыцы хъуыддаг та у тынг вазыгджын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ерысты рамбулдзӕн ӕппӕты тыхджындӕр, уый та у хӕлардзинад. Это очень важно. Хӕххон аграрон университеты галуаны культурӕйы та сарӕзтой фестиваль «Город талантов», зӕгъгӕ. У конкурс «Молодость Осетии» ӕвзарӕн къӕпхӕн. Мадзалы сӕйраг хӕс – курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын, стӕй ма сын саразын фадӕттӕ аивад ӕмӕ культурӕйы сӕхи бафӕлварынӕн. Ацы аз конкурсы фӕзынд ног номинацитӕ – вокал, театр ӕмӕ хореографи. Бафтыдтой ма сыл аив дзырд, оригиналон жанр ӕмӕ нывгӕнынад. Архайджыты кар у ӕхсӕз азӕй дыууын фондз азы онг. Архайджытӕн аргъ кодтой республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусджытӕ. Фестивалы сӕ курдиат равдыстой ӕртӕсӕдӕ адӕймаджы. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз сӕ нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Ачи хатт, фиццаг хатт нӕ дӕн жюрийы бадун ачи конкурси. Конкурс «Город талантов» хуйнуй. Ма хъӕбӕр айвадкун фӕсевӕд ӕрцудӕнцӕ али бунатӕй, али районӕй. Ма хъӕбӕр дзӕбӕх зарунцӕ нуртӕкки сумах дӕр игъосетӕ еу биччеу куд заруй, ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Нӕ айвадкун игъӕлдзӕг фӕсевӕд. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сарӕзтой фестиваль «Зеленое яблоко». Фыццаг курсы студенттӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон равдыстытӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ у фестиваль «Студенческая весна»-йы хуызӕн. Фӕлӕ дзы архайынц ӕрмӕст фыццаг курсыты студенттӕ. Куыд равдыстой сӕ курдиат, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Алы адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ, туркаг, индиаг актертӕ ахӕм диссӕгтӕ фенӕн ис фестиваль «Зеленое яблоко»-йы. Архайынц дзы фыццаг курсы студенттӕ. Фестиваль сын дӕтты хорз фадат сӕ курдиат равдисынӕн. Студенттӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой ацы конкурсмӕ. Фестивалы архайынц фыццаг хатт. Се нкъарӕнтӕ не мбӕхсынц. Мах ам ӕрымбырд стӕм, цӕмӕй нӕ таланттӕ равдисӕм фыццаг курсы ахуыргӕнджытӕм. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, нӕ факультет фыццаг кӕй кафы. Мах абон равдисдзыстӕм хонгӕ кафт Симдимӕ ӕмӕ нӕ рагон кафт. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мах фыццаг бынат бацахсӕм. Фӕсивӕд бӕллынц сӕхи иннӕтӕй хуыздӕр равдисынмӕ. Алчидӕр йӕхи факультетыл йӕ зӕрдӕ дары. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фестивалӕн ис стыр ахадындзинад. Йӕ архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Юридикон факультеты минӕвӕрттӕ сты дыууын. Бацӕттӕ кодтой цалдӕр цымыдисаг номыры. Мах бацӕттӕ кодтам цалдӕр номыры, фестивалы та архайӕм ӕнӕхъӕн курсӕй. Мадзал сарӕзта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профком. Сфӕлдыстадон фестивалӕн йӕ сӕйраг хӕс у студенттӕн раттын фадат сӕ курдиат равдисынӕн, уымӕй уӕлдай ма сӕ кӕрӕдзиимӕ дӕр базонгӕ кӕнӕм. Фестиваль «Зеленое яблоко» у ӕрвылазон, студенттӕн уарзон ӕмӕ ахадгӕ. Лӕвар сын кӕны ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ. Алы аз дӕр дзы ис ног архайджытӕ ӕмӕ ног цымыдисаг равдыстытӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв!